Today wey be 12th of August 2021, this road na Port Harcourt Road by National High School. This road wey you dey see like this, House of Assembly don tell state government say make dem come evacuate this mountain of refuse wey dey here. Even World Bank don give money say make dem take work this road, but state government no wan do anything about this road. People wey dey live here dey suffer. People wey dey live here dey suffer. See this filling station wey you dey see like this. Person wey get am don leave am comot. Even house wey dey here, this house wey you dey see like this, nobody dey live for this house again. We get many things for this road. Schools like National High School, Umuagbai Secondary School, Ohabiam Secondary School, and even market, Coca-Cola Company, Ori Ohabiam Market dey for this road wey you dey see. We dey beg government say make dem come to our aid. We don suffer for this Port Harcourt Road. Person wey dey sick now, no means of taking the person to hospital. How you wan take carry person for this road now? Motor no dey, e no dey motorable. See as you dey see am. See this pawpaw dey grow for center of the road. Still, government just turn blind eye. Ah, abeg, you wey dey watch, make una help me make e go viral. You wey dey watch, abeg, make una make am make e reach state government, make dem come to our aid. Thank you.